Haste hapangni hamkrai rukjak samung botangni bisingtui jolaibarini simi bilunia thanglai sunani bagai lahar kotor tangjakha o lahar kotor tangmani jora ni simi lamani quality kaham tonnani baginai tongkosong lukurok choba khlai tongmani joto beremni lukurokni kok khnayakarei samungni barja o tongnai contractor bini sakbai thangmusungtui lama samung tangi tongo hnei kok silchamung o lama tangmani bisa wngkha asukbaino lama kuthuk rokni thangbaikya tong jorao lama swnamfinani samung tangjagui tongo kaisabo hojak mung rukjak kok sayakarei tabo kwrung jagao samung swnamfinani samung tangui tongo abo haikeno salburum burum pati mung bo haino pati tongkha lahar rogo arni bisingo salthang pilak amchaini utshas hodaruk mothani tangkra adong mithun dotto miya horo lamao bahaino kalai sakduku mangkha patimungni ulo jolaibari fire service ni borok rok phaiui bono 6 jorao tlangui saknai rui mankha krak salo lamani quality no tui koktoma thumnai rokni bwskango sai khwnarka mithun dotto jolaibarini simi bilunia thangmani lama kotor tangjagui tongmani rokno amchaini MLA tei montri sukracharan nuatiya haste hapangni rwkamung naikungni montri tei kendro hapangni rwkamung naikungni montri ni phaji bo kok saka mithun dotto khlainai chiri tini thoi tubjak koktoma।